Wi tid i d-yettwalin TQ5, ad nuɣal alamma d tikli tameqqrant ay yilin di Paris, maca mačči kan Paris, ad nruḥ ar Kanada d Lmarikan daɣen, dinna Leqbayel i yettidiren ama di Kanada ama di Marikan, fkan-d tiɣri nniḍen i wakken dinna ad d-yili yiwen wass, 10 Tubeṛ, ibeddiyen neɣ imsegrawen neɣ les rassemblements di Montréal akked Philadelphie, i wanect-agi nruḥ nessawel-asen i yal yiwen di tlata temdint, tɣiwanin-agi timeqqranin, Paris, Montréal, Philadelphie. Ad s-iniɣ d'abord ad bduɣ si Karima Wazar, Montréal, ad s-iniɣ azul fell-am a Karima. Azul a Racid, tanemmirt i usiwel-agi i ɣ-d-tessawleḍ akka. Karim Boudlal si Philadelphie, sḥassef, atan ixeddem, bɣiɣ tugna-ines, donc son vidéo-ines, akka ṣṣut-is kan ay yelli yid-neɣ daki, ad s-iniɣ Karim Boudlal, azul fell-ak. Azul fell-ak a Dda Racid, tanemmirt. Merci pour l'appel. Racid Cerfi si Paris, azul fell-ak a Racid. Azul fell-awen, azul fell-ak a Racid, azul imeddukal-nneɣ. Tanemmirt i tnubga wass-a. Tikli tameqqrant n Paris, nemmeslay-d fell-as yakan s tuget, s lemɣawla kan a Racid, ad zwireɣ seg-k, uqbel ad nruḥ s inebgawen nniḍen, Marikan akked Kanada. Akin a Racid, s anga iwweḍ uheggi, neɣ les préparatifs, s anga tewwḍem akka tura, aql-aɣ gar-aneɣ d 4 wussan, 10 Tubeṛ. Donc, am akken i d-nenna, le rassemblement, le 10, yeɛni s lferḥ ameqqran, anida nkumansi kan d imecṭaḥ, un petit groupe kan akka, nmeslay, tura nufa-d iman-nneɣ une adhésion tameqqrant n tdukliwin n teqbaylit, d rebɛa temnaḍin n Fransa, anida i ɣ-d-ssawalen ass kamel, aɣ-d-ssawalen, aɣ-d-inin aql-aɣ yid-wen, ad d-nas les bus. Donc, d ayen yessefraḥen, ça prend de l'ampleur. Donc, au niveau de l'organisation, kullec ihegga. Yal yiwen yexdem axeddim-ines, iqdec deg umkan-is, de la sécurité, de l'affichage, de les panneaux, neɣ de les médias, c'est des groupes, vraiment, taqbaylit nous a organisés. Xaṭer aṭas n leqdic i yellan, ala xaṭer ma nesɛa 50000 neɣ 100000 n yimdanen, d ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ, tban, yeɛni, tafat, nessaram ad naweḍ ɣer yiswi-nneɣ. S tidet, a Karim, truḥ am, a Racid, suref-iyi, truḥ am akken Iqbayliyen bdan fehmen belli ad d-seknen isertiyen ifransiyen belli ǧehdit aṭas, uɣalen fehmen-tt mliḥ, mliḥ belli annar asertan, le terrain politique, ilaq ad tkecmen bac ad teslen i ṣṣut-nsen. D acu-agi yeǧǧan ahat Leqbayel i yellan anga nniḍen, anda akka llan, ṭuqqten daɣen di la diaspora, ama d Kanada, ama d Marikan, fkan tayet i wakken, c'est une façon de vous dire, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ deg ubrid-nwen, u nekkni daɣen nessa acu ad d-nini, 10 Tubeṛ. Acu akka yeǧǧan ad seqsiɣ Karima Wazar. Karima, amek akka kenwi, s anga yewweḍ uheggi, les préparatifs, u amek i d-tella tikti-agi, i wakken ad txedmem ibeddi neɣ asegrew, mačči d tikli. Sama d kullec, Karima. Tanemmirt a Racid. Cukkeɣ ula d kečč tɛelmeḍ, d ayen i d-yebdan s yiwet n terbaɛt kan, 21 yid-neɣ. Acḥal ayagi i nettnadi ula deg Montréal, di nejmuɛa sya u sya, i wakken ad nẓer acu ara nexdem, amek ara neg, amek ara nqabel taswiɛt-agi n wayen iḍerrun deg tmurt n Leqbayel. Asmi nwali tiɣri n watmaten-nneɣ dagi di Fransa, nenna-yas, d tagi, wagi d abrid, d tagi i d tikti i ɣef nettnadi, ma nufa-tt amek ara neddukel ɣef yiwen wawal, akken nemgarad merra, d wagi kan i d abrid. Ɣef waya i d-llan acḥal inejmuɛen, imi yeḍyeq cwiya lweqt, nenna-yas i wakken ad neg tikli yesɛan azal meqqren s tidet, ilaq ad nefk cwiya i yimdanen-nni Leqbayel izedɣen dagini deg Marikan n Ugafa, ladɣa deg Kanada akked Québec, i wakken ad heggin iman-nsen, ilaq ad nemmeslay yid-sen. D acu, ass n 10 di Tubeṛ, neɣ 10 deg Tubeṛ, ur nebɣi ara ad tili d taswiɛt igi ur d-nettak ara tayet, ur nettili ara ɣer yidis n Leqbayel deg Fransa ara yelḥun ass-nni. Ɣef waya negzem-itt deg ṛṛay, ad d-yili ubeddi, ad d-yili usegrew ass-nni, i wakken ṣṣut-nneɣ ad d-yili akked ṣṣut-nsen, i wakken ad d-nesbeggen ula dagi di Kanada, Leqbayel msefhamen ɣef yiwet n tikti, taqbaylit tugar kulci. D ayagi i ɣ-yessawḍen ad d-nini d asegrew ideg ara nezwir, ilaq ad d-yili ass-nni deg ara d-yili di Fransa daɣen. Tanemmirt a Karima. Ad ruḥeɣ Philadelphie, Karim Boudlal. Karim Boudlal, i kenwi, ur yufan ad d-tiniḍ amek i d-tusa tikti ad txedmem ibeddi-agi neɣ asegrew-agi, i wacu d Philadelphie, mačči d New York, mačči d Washington? Tanemmirt a Dda Racid. Alors, akken twalaḍ, isem-is, nekkni nwala belli ad yili akka assemblée un peu partout dans le monde, soit di Fransa, soit di Kanada. Alors, nekkni nenna-yas xersum ad nefk afud-nneɣ, ad nparticipi, ad nettekki deg wannect-agi. Ɣas ad ur ttilin ara aṭas, neɣ akken teẓriḍ dagi un peu, des fois teḥṛec cwiya lḥala, lɣaci akk d ixeddamen, même di les week-ends. Mais ad nsiyi ad d-nejmeɛ maximum de gens, juste i wakken ad participin. U daɣen i ssebba f acu nextar Philadelphie akka, xaṭer tella di tlemmast, gar Washington, gar New York. Alors, i wakken ad neǧǧ, ad nefk l'occasion i wid yellan di les States wiyaḍ neɣ ad d-ruḥen, u ad tili le nombre n lɣaci meqqren, u ad d-nejmeɛ un peu partout. Juste i wakken ad nefk le soutien-nneɣ i wayagi, puisque ttekkan-d akk un peu partout di le monde, safi, ula d nekkni dagi di Marikan, pourquoi pas. Wakken teẓram, Philadelphie, isem-is, d amkan n la démocratie, safi, pourquoi pas, u yas-yagi ad tt-lansi. Alors, d ayagi, a wi yufan ad, normalement, le 10-agi, ça va être un événement magnifique. Inchallah, kullec ad d-yili. Tanemmirt a Karim, awal tezwareḍ deg-s, yeɛǧeb-iyi lextyar i txedmem, Philadelphie. D amkan n tugdut, axaṭer aṭas n Marikan i isemman isem-is Philadelphie, ahat ibabaten i d-isekren Marikan, sbedden-tt-id si Philadelphie, dinna i d-tlul tamendawt tamezwarut n Marikan. Daɛni, dinna i qwan Leqbayel. Donc, yelha lextyar-agi, acku Leqbayel mzerwan am ibawen ɣef lluḥ di Marikan. Atnan tafeḍ de façon équilibrée akk di les 50 États, 50 iwunak. Maca di Philadelphie qwan aṭas, aṭas. U d akken daɛni Philadelphie tezga di tlemmast gar New Jersey, New York d Washington, Boston aussi, 200 kilomètres, grosso modo. Ad d-mlilen akk Leqbayel, zemren ad ruḥen, ama ad d-iruḥ yiwen si Québec à Montréal, neɣ si Ottawa à Montréal, c'est la même chose. Ihi, d acu-agi d tiɣri-inu, personnellement, ass-a Iqbayliyen anda ma llan, d tama, sur un rayon de 200 kilomètres di Philadelphie, ruḥet ad tefkem afus i terbaɛt-agi, Boudlal Karim d imeddukal-is. Qal ad yili yid-neɣ Nabil Aydoun si New Jersey. Akken daɣen ad yili yiwen unebgi-nneɣ si Washington, maca atan yeṭṭef-iten ccɣel, d ass uxeddim, ur zmiren ad d-asen, ad ɣ-tessurfem, ur d-usin ara. Ad nexdem tura le tour de table aneggaru kan akkaki, Rachid Cherfi, acu s ara t-id-ternuḍ, le détail, twalaḍ belli tzemreḍ ad t-id-ternuḍ qbel ad fkeɣ ssawal i Karima d Karim. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ tadukli-agi i d-ilulen akka gar Yiqbayliyen. Ilaq ad tili deg umezruy, ad tekcem dans l'histoire. Ɛla xaṭer iwweḍ-d wass, yeɛni, anida ad tili une connexion, yal Aqbayli, yal tamnaḍt n ddunit, i wakken ad nnadi s izerfan iqbayliyen, i wakken ur nettaǧǧa ara ad ternu lḥala-agi tella akka tmurt taqbaylit, ur tella ara, il va pas s'aggraver. Twalam akk d acu yeḍran, ama d aṭṭan, ama d times, ama d tamḥeqranit, ama d JSK, glan-aɣ ula s JSK. Donc, annect-a d lekdeb, ur nezmir ara ad neqqim ur nxeddem wayra, mazal leqdic ar zdat. Nessaram d talalit kan, c'est un début. I lḥaǧa tajdiṭ gar Yiqbayliyen, ɛla xaṭer d taqbaylit kan i d-isawlen, timlilit-ayni i nexdem akka gar Yiqbayliyen, ad tili dans la diversité d'idées, dans la diversité de couleurs politiques, ur ɣ-tuqiɛ ara deg lpulitik, ur ɣ-tuqiɛ ara deg wayen nekkni d acu i ɣ-tuqiɛ kan, tuqiɛ lmeɛna di teqbaylit-nneɣ taɛzizt i ɣ-d-iǧǧan, d tayemmat-nneɣ, tayemmat ma ur tḥureb ara fell-as, i warraw-is, wa ara iḥarben fell-as. Nekkni aql-aɣ, Racid, ur nesɛi la aḥbib la lwali, aql-ak weḥd-nneɣ, weḥd-nneɣ, aql-aɣ weḥd-nneɣ di ddunit. Yiwen ur inuḍeḥ fell-aneɣ, ma ur nuḍeḥ ara fell-aneɣ nekkni yakan, ur tufiḍ d acu ara yilin. Seg timlilit n 10 Tubeṛ i d-iteddun, ama di Montréal, ama di Philadelphie, ama di Lpari, ilaq ad tili une démonstration n lǧehd ameqqran i Yiqbayliyen n ddunit. Am akken i twalam, même les médias, isallen akkit n Fransa, ad d-ssawalen belli ad walin d acu i d ccɣel-ayni, d acu d Iqbayliyen, walan, yeɛni, l'ampleur n tikli n 10 Tubeṛ, ama d Le Parisien, ama d France 24, ama d TV5 Monde, ad d-ssawalen aṭas les médias i d-yurzan ɣur-neɣ. Donc, a wi yufan, ce n'est qu'un début. Ala xaṭer tamurt taqbaylit teḥwaǧ arraw-is, teḥwaǧ anejmuɛ ama i tikli-nneɣ ɣer zdat, u nessaram ad neǧǧet akk de côté agwaren i yellan gar-aneɣ, ad nruḥ kan ar teqbaylit-nneɣ, d tin kan i d tidet, d tin kan ara naf azekka. Sinon, dayen ur d-iqqim waya. Yewweḍ-d, yeɛni, le point anida on est sur la voie de disparition. Donc, c'est important ad nesdakel tadukli, ayen ama di Canada, la connexion, d ayen i d-ijehden aṭas, tlaq-aɣ cette connexion, tlaq-aɣ la nouvelle technologie, belli kan nleḥḥu ar zdat i tmurt taqbaylit. Tidet, a Racid, tidet, d lfal, tikli-agi tameqqrant, nekkini ttwaliɣ belli aṭas n ccɣalat ay beddlen, walaɣ belli aṭas usirem i yellan deg-s, aṭas i iferḥen yis, ama d isertiyen, ama d irgazen, kiki les intellectuels, kiki i tt-iburken, la marche-agi n 10, walaɣ belli ula d iɣmisen n Fransa kra mmeslayen-d fell-as, atan walaɣ belli truḥem aṭas à les médias. U daɣen akka i t-id-tenniḍ di tazwara, aṭas les associations d ayen yeswehmen mi walaɣ la liste i d-yefkan afud. Aseqsi-w i Karima tura, walaɣ, ɣas ulamma mačči d Paris, Montréal mačči d Paris, xaṭer c'est une immigration récente di Montréal, maca llant akka tidukliwin, ahat yewweḍ-asen lexbar, ama comment vous avez géré, s tefransist, Karima, l'aspect médiatique, neɣ amek i tessawḍem lexbar, wala tessekkem-d asebter n Facebook, une page, et puis daɣen elle est partagée par quelques médias, insa, mais j'imagine que les associations yewweḍ-iten lexbar, neɣ akka, Karima? Tanemmirt a Racid. Iban, les associations fell-asent i nettkel, c'est les associations qui sont le pied d'œuvre, neɣ la machine roulante des actions-agi i nebɣa ad nexdem akka. Nesɛa la liste, plusieurs des membres de la vingtaine de personnes qui avaient parti un petit peu cette idée-là, avaient en leur possession la liste des différentes associations qui existent à Montréal et au Canada, et on les a justement chargés de les contacter et de leur expliquer un peu la raison pour laquelle on les contacte juste maintenant, le temps a été vraiment très serré. Et c'est aussi dans l'idée justement que vient d'annoncer monsieur Rachid Charfi, de dire que cette action, nous l'espérons, n'est que la première. Donc oui, l'invitation est lancée et la demande d'aide aussi, main dans la main aux autres associations a été lancée. Ad nuɣal ɣer teqbaylit, nekk d taqbaylit i ḥemmleɣ a Racid. Ouais. Nessawel-asen, mačči d awɛir tewɛer tefransist, maca, iniɣ imenɣi nettnaɣ ass-agi, nettnaɣ-it ɣef teqbaylit. Ɣef waya bɣiɣ ad mmeslayeɣ taqbaylit-nni n yemma kan. Tiɣri n wass-agi d tiɣri i tasa n uqbayli anda yebɣu yili. Cukkeɣ ulac win ur yettrun ara asmi nwala times iceɛlen deg tmurt n Leqbayel. Ouais. Ulac deg-neɣ win i s-yenwan ad d-teḍru tagi. Nettnaɣ wway gar-aneɣ, nettnadi ɣef tmagit-nneɣ, ɣef l'identité, ɣef la culture, ɣef l'héritage-nneɣ, mais deg wallaɣ-nneɣ nezmer ad nerju ur d-tḍerru ara tagi. Ulac win i s-yennan yiwwas ad d-teḍru tagi. Asmi tt-nwala, tasa-nneɣ akk tejreḥ. Nettru, nettru akk, tout le monde a pleuré. Ulac win ur yettrun ara, ulac win yegnen uḍan-nni, ulac win ur yeḥbabren ara, ur yeḥṭaṭren ara acu ara yexdem, nesṭebṭeb akk ɣer tewwura, ulac tin d-yeldin. Yal yiwen deg umkan-is. Ɣef waya, tiɣri n wass-a, i wigi ur yufan ara akka acu ara xedmen, ilaq ad d-tefkem ṛṛay-nwen, ilaq ad d-tinim terɣa tezza tasa-nneɣ ɣef tmurt n Leqbayel. Amek ara tt-id-ninim ur t-id-nenni ara deg yiwen unnar? Il faut que nous soyons unis, il faut que nous nous réunissions pour dire ce qui nous a fait mal. Pleurer chacun dans son coin n'est pas une solution. J'en ai fait l'expérience, je le sais. Je ne suis pas en train de donner une leçon à quelqu'un, mais je témoigne. Aql-i ttiniɣ d ayen yeḍran. Ɣef wayagi, anegraw-agi dagi deg Montréal, ssarameɣ ad s-d-slen akk Leqbayel yellan deg Kanada. Ɣas ur d-asen ara merra ass-agi, d acu ad d-asen waṭas i wakken ad nwalit amek ara neddu ɣer zdat. Ma d amgired yellan gar-aneɣ deg tsertit, d tagi d ccbaḥa n tmurt n Leqbayel seg zik. Lukan ad nuɣal ɣer asmi meẓẓiyit, tiyemmatin akk qqarent-d: "Awa, nekkni ur nettak ara tiqcicin ar lɛerc-ina, awa, nekkni ur nettemyezwaǧ ara d lɛerc-ina." Seg zik amgired gar-aneɣ, yal yiwen yesɛa tiktiwin-ines, yal yiwen yesɛa ansayen-ines. Bla ma yili d ugur, ça n'a jamais été un problème. Nemgarad, mačči yiwen uxemmem, mačči yiwet n tikli, maca neẓra iman-nneɣ akkit d atmaten. Ma yella yusa-d ucengu seg berra, nettqabal s yiwen ufus. D ayagi ilaq ad d-nemmekti ass-a. Tura amgired-nneɣ yekcem-d ɣer unnar n tsertit, d ayagi yeḍran. Ulac acu ibeddlen seg umgired yellan zik. D ayagi i ilaq ad t-id-nemmekti, a Racid. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Karima, ad ruḥeɣ Karim. Karim, ẓer ma llan ad t-id-ternuḍ, ẓriɣ akka i t-id-tenniḍ tazwara. Kenwi iḍelli kan i d-teffeɣ l'affiche, c'était la dernière minute, tebɣam kan ad truḥ tegnit-agi, tebɣam ad tbeddem kiki d'une façon symbolique pour l'instant. Mais akka i t-id-tenna Karima, ahat annect-nni ad ken-yeǧǧen sya ɣer zdat, ma yella wala ad d-yasen ɣer zdat, ad tilim twejdem axir. Donc ihi, ssarameɣ la communication yid-wen d wayen yellan d iqbayliyen i wen-d-izzin, ad tafeḍ yewweḍ lexber. Donc, acu ad d-tiniḍ ɣef annect-agi, u akka i d aseqsi aneggaru. Ouais, exactement. Yeɛni akka, nekkni à la dernière minute kan, akken teẓriḍ, ɣaci akk dagi akken i d-nniɣ début d ixeddamen akk ur stufan ara. Mais akka ad d-yefk, yal yiwen yezmer ad d-yekk ciṭṭaḥ si lweqt-is. 2 heures, 3 heures akka. Déjà, ḥaǧa yelhan, ad nnejmaɛen akk Iqbayliyen ar yiwen umkan, pour être solidaire akked la Kabylie. Akka d ayen yessefraḥen déjà, akka d-tennam, c'est quelque chose, c'est historique, ḥaǧa ad d-yini akk deg yiwen n lweqt ad nnejmaɛen akk le 10-agi, ccɣel d ayen yessefraḥen déjà, c'est une journée, tuɣal c'est une journée, tezmer ad tuɣal c'est une journée akka, chaque le 10 ad tt-xedmen akka deg useggas, safi d ayen yessefraḥen, safi wi yufan akkagi ad tili un peu partout dans le monde, mačči kan di Fransa neɣ Marikan d Kanada, ad tili un peu partout dans le monde, u d ayen yessefraḥen akka, d ayagi zemreɣ ad d-iniɣ, wi yufan ad tili akka l'union akka gar Yeqbayliyen un peu partout dans le monde. S tidet a Karim, ma yella, surtout ma yella tin n Paris réussi, xaṭer ma ur tt-anda akka i t-id-yenna, 50 000 ma ulac, dɣa ma yella 100 000, c'est encore mieux. D ayen ad d-yesmektin la grande marche-nni Martin Luther King i yexdem di 62 tama n Washington, ar tura mazal ad d-ḥkun fell-as. Ma llan réussin watmaten-nneɣ n Paris, ahat le 10 octobre ad ijerred deg umezruy, ad yuɣal ahat c'est une date à célébrer, asmi mlalen la diaspora s yiwen wawal i wakken ad fken afus i watmaten-nsen di tmurt n Yiqbayliyen inḥafen, akka i t-id-yenna Karima. Kiki nusa taggara, wen-d-iniɣ tanemmirt, am Racid, am Karim, am Karima, tanemmirt-nwen. Mazal nuɣal ad nawi ameslay, ma yella sya ɣer lḥedd, yella wayen yellan d amaynut. Sya ɣer din, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.